Is féidir an sprí go Joe a bheith agat le Péinteáil Aghaidheanna, is féidir bheith I d'anmhí, I do character dríochta, nó rud bit is míon leat. Aela, céir bhá leat inniu? Banphrionsa. Banphrionsa? Bhreálumsa bheith a Banphrionsa freisin. Seo linn. Seo an méid atá ag teastáil. Bán. Banphrionsa Gaeilge. Banphrionsa. Scuaba. Gealra. Spúnsi. Dús, táring imlíne an chrón ag úsát scuab agus dá banphrionsa. An sin chur dá banphrionsa geallartha. Fá spúnse an sin agus chur dá banphrionsa geal na licne. Chur galwa an gcrón hanga méisi ag glanrach. Fá scuab ríist agus leis an dá bán chur máisiúcháin an gcrón agus na licne. Tá tú ag breanú go hálinn, Aela? Céir de ceapan tú? Is bralama. Buan trí lá sa bhaile, tá sé bra éasca agus spríú.